kuidas käib riigimine? Ehk siis kuidas panna kointe tegelasele sisse ja mõtled, et teda oleks võimalik animeerida. Jätkan eelmises failis, kus ma olen just selle ära tekstuurinud oma tegelase. Ja mis ma siis nüüd teed on, esiteks ma viin ebavajalikud asjad eest ära. M tähte vajutan, lähen siia. Nii, selle akna võin ära peita. Esiteks tegelikult ma näitaksin kõige algelisemaid riigimise põhimõtteid. Kuidas objektidega, kuidas objekte animeerida niimoodi, et nad mõjutavad üksteist. Kõige lihtsam variant on alati, ma valin ühe objekti ja siis valin teise, võtan Ctrl P, tugev P ja võtan Set Parent to Object. Nüüd on niimoodi, et kui ma seda liigutan, see kast on vanem ja teine kast on laps. See ongi nagu parent ja child. Et kui ma vanemat liigutan, liiguvad lapsed kaasa. Kui ma last liigutan, siis ta on, liigub täiesti oma päi. Võtan selle tagasi Ctrl-Z-iga, et kui mul on hästi palju lapsi, ma valin nad kõik ja viimasena selle kasti, mida ma tahan, et oleks vanem, võtan Ctrl-P ja Set Parent Object. Siis see kast liigutab me kõiki. Aga need lapsed liiguvad täiesti eraldi. Nii, Ctrl-Z keele tagasi. Nüüd näiteks saab teha ka, kui ma seda järjest võtan, kaks kasti Ctrl-P, järgmised kaks kasti Ctrl-P, siis võtan need siia Ctrl-P. Et siis saab selliseid, siis saab jadasi tekitada igasugust erinevaid. Ja kui ma tahan lapse vanem suhtes lahti saada, siis ma valin lapse ja ma ütlen Alt-Ped, Clear Parent. Ja ütleme, et mu laps on siin muidu või õigemini, kui ma seda tõstan ja ma talle teen Alt-Pega Clear Parent, siis ta kukub tagasi oma vannasse positsiooni, kui ma tahan, et ta siia jääks, siis on Alt-P ja Keep Transformation. Ei paika, võtan neil kõigil selle maha. Ma tegelikult üldse kustan ära. Teen uued kastid või näiteks siis juba pallid või pole. Vabandust, ikkagi on parem, kui ma teen kastid, siis on seda efekti näha. Kui ma nüüd tahan näiteks, et see kast liigutaks teist, aga ainult positsiooni ja mitte, noh, kui ma panen selle Ctrl-P-ga kinni, eks ole, siis ma keerutan seda teeb külge, ma scalein seda teeb külge, aga ma tahan valida, et ainult positsioon näiteks, siis ma valin selle kasti, lapse kasti, see kast, kes siis, kes saab juhitud, tema on see, kes saab endale siit keti ikooni alt saab constraini. Constraint on nagu siduv omadus või nagu käsklus, et mida ta tegema peab. Ja me võtame copy location ja meil on esiteks on see punane pealkiri, et ütleb, et midagi on valesti ja mis meil on puudu on target, et me näeme seda sinist joont, mis see tekkis. Mida kas teil näha on, aga siin on üks sinine joon, mis ütleb talle, mis ütleb mulle õigemini, kes on tema vanem hetkel ja kuna seda kedagi ei ole, siis ta läheb lihtsalt maailma keskele. Ja target on meil siis, ma vaatan selle nime järgi, siit alt on cube, kus juures ma võiksin panna teile natuke suuremaks neid aknaid. Nii. Et selle kasti nimi on lihtsalt cube, seega ma võtan tema, ütlen, et tema target oleks seal cube ja ta hüppas sinna paika, eks ole, kuna ta kopeerib tema koha omadusi. Ma panen linnukese offseti peale ja nüüd ta, noh, ta ei ole küll tegelikult päris täpselt, tegelikult on siin, eks ole, aga kuna tal see joon läheb alla, siis nüüd ta tahab joont sihtida vastu seda kasti ja ta hüppab sinna üles. Et offset on siis see, et tal jääks originaal positsioon paika. Praegu sul küll väga hästi ei tööta, ma peaksin ta siis panema uuesti paika, niimoodi käsitsi. Nii,
Ja nüüd on nagu samamoodi nagu enne töötab, ainult et kui ma seda keeran, siis see laps ei keera. See on väga kasulik, kui teed süsteeme. Ma ei tea, kas autorattaid või hammasrattaid või mis iganes asju, mis liiguvad ühtides suhtes kuidagi mingid süsteeme. Nii. Võimalus on siin constraint'i all veel, kui ma näiteks panen esimese tulba all, mis on transform, on transform tähendab siin maailmas kõike liigutamist, keerutamist või pööramist siis ja ka suurendamist, vähendamist. Ja kui mul on kolm tükki selle jaoks, siis on neljas on copy transforms, ehk siis kõik need kolm korraga. Ja edasi on limitatsioonid. Näiteks kui ma panen limit distance peale, ja ütlengi talle, et see copy location töötaks ainult ZL peal. Eks ole, et ma liigutan seda vasakule paremale, ei ole midagi, aga üles alla liiguta küll. Siis limit distance. Kas ma panin vale asja või? Jah, ma panin vale asja, ma tahtsin panna limit location hoopiski. Et ma ütlen talle, et võtan tema ZL, panen talle miinimum on 0 ja maksimum on näiteks siis 30. Ja nüüd, kui ma seda liigutan üles alla, siis ta liigub. Oi, 30 on liiga suur, seda ei märka, ma paneme 3. Kui seda liigutan, siis ta läheb kõige rohkem 0 ja 3 vahel käib ainult, ta rohkem ei liigugi. See on siuke huvitav asja siis. Kustan need ära. Järgmiseks, mis tähtis on järgmise tulba all, on sellised huvitavad asjad nagu, esiteks vaatame track to'd. Panen talle jälle selle kuubiku sisse. Ja track to on selline asi, et ta alati sihib seda objekti. Eriti tähtis on see siis, kui mul on sees kaamera. Ja ma tahan, et kaamera sihiks seda kasti. Siis ma panen tema sisse, nagu tähele panete, sest ta muidu töötab, aga ta sihib täiesti valesti. Siis ma muudan ära, kaamera puhul on up, peaksime seda ära muutma. Vaatan, kas see töötab. Ei tööta. Siis muudame seda siin. Huvitav küll, mis kombinatsioon see nüüd peaks siis töötama. Lõpuks leidsin üles. See on siis api panen Y-uks ja to on siis miinus z, et siis ta sihib õigesti. Et nüüd ükskõik, kui ma sellega liigun, ta alati sihib siis selle kasti poole. Nii, kaamera mul tegelikult vaja pole. Samamoodi nagu track to on meil ka stretch to. Kui panen selle peale, siis ta lisaks sihtimisele ka venitab ennast välja. Selline asi. Ja mis siis veel tähtsalt on? Lock track on selline asi näiteks, et ta sihib selle asja poole. Ma vihm ei pannud kasti paika. Siit teise poole, aga ta keerleb või sihib ainult ühe telje kaudu. Siis lähen üles sellega, seda üles ja sihi ainult keerutab mõtled Z-i. Või siis näiteks panen X-i peale ja siis ta teeb niimoodi. Võt. Need on siis kõige algelisemad riigimise põhimõtted, kuidas saab suhteid luua. Nii, aga lähme siis tegelase juurde edasi. Kuidas, ja lähen siia esimesele leirile, kuidas ma rigin seda? Ma teen ühe näite veel. Enne kui ma selle tegele sisse konta paneme, ma loon ühe silindri. Panen ta pikali, panen ta pikaks. Ja panen talle polügoone sisse. Hästi palju, et ta saaks deformeeruda. Järgmiseks ma loon ühe kondi. Ja panen siia otsa. Kondid näevad välja sellised. Ja nad ei pea sellised välja nägema, ma saan neid muuta ka pulkadeks. Või
mis iganes asjadeks, aga see on kõige traditsioonilisem välja nägemine igas programmis on suhteliselt samamoodi. Nii, ma panen selle kondi siia ja ütlen talle, et ta oleks X-ray. Et siin tõesti vahet pole, kas ma olen siin armatuuri nupu all ja võitan X-rayd või ma olen objekti all ja võitan X-rayd. Nii, ja ma panen ta paika niimoodi, et ma lähen praeguses ettevaatesse, fotograafilisse vaatesse ja edit moodi. Kui siia vajutamine, aga kustan tabi. Ja liigutan selle siia otsa. Ja siis valin kondi enda kaksik veega, saab divide ja teiskord veel saab divide. Nii, kui ma tahaksin teistpidi teha, kondi saab ka extrudida. Täpselt nagu eega, siis täpselt nagu modelleerimises. Nii. Ja kui mul on kondid valmis, ma lähen siis object moodi, ma panen selle objekti kontidele külge. Teen niimoodi, et võitan meshi, valin shiftiga valin siis kondid ja control P, mis enne oli, no, see on see sama nupp, eks ole, mis enne oli, et set parent to, aga seekord ei ole mitte objekt ega object keeps transform, vaid on armature deform ja paneme automatic weights. Automatic weights tähendab seda, et ta automaatselt valib, millised kondid mõjutavad milliseid olukone. Nii, ma valin kondid, lähen pose moodi, mille shortcut on muide control tab. Ja kui ma seda nüüd keeran, siis see deformeerub väga, noh jah, isegi hästi. Just kui oleks siin isegi muskel vahepeal, kui see oleks käsi. Ja nad liiguvad just kõik kuhu, eks ole, et neil ei ole mingit limitatsioone, nad võivad kas läbi see enda minna. Nii. Näitan ühte rikki veel, kui ma tahan nüüd, aga enne kui ma seda näitan, teema selle kondi jälle sirgeks. Esiteks tegelikult ma näitan teile seda, et kui ma tahan selle, et see meshi ei mõjutaks enam kondid, siis ma lähen siia modifierid alla ja siin on armatuuri modifier tekkinud. Et see tekiski, kui ma, et ma saan seda käsitsi ka panna. Aga siis, kus kohas see on, ma ei leia nüüd üles, armature, objekt on armature, eks ole, ma saan seda käsitsi küll panna, aga siis tal ei oleks, kui ma teeksin seda nullist, siis ta ei deformeeruks niimoodi, ma peaksin käsitsi määrama talle, mis kond keda mõjutab. Nii, praegu ma võtan selle maha, siis ma näitan ühte viisi veel, kuidas saab seda teha. Et ma konti sirgeks saaksin, on valinna kõik ja vaidan alt R-i. Samamoodi, kui ma midagi olen liigutanud, siis alt G on see, mis viib null punkti tagasi. Nii, ma lähen object mode'i. Ja näitan teile sellist asja, et kui ma lähen armatuuri nupu alla siin paremal ja valin envelope, kondid näevad nagu on hoopis envelope'id, siis ma saan sellist pulli teha, et ma olen edit mode'i ja ma näen nende mõjuala selle halli asjaga. Et on kaks viisi, kuidas ma saan mõjuala muuta, kas ma lähen kondi omaduste alla ja deformi all on distance. Või siis ma scalein seda punni ennast. Panen praegu selle niimoodi ja siis proovin, kuidas see välja tuleb. Nii. Läksin jälle object mode, valin meshi, valin luustiku, võitan control P ja envelope võit see kord. Et kasutaks seda, mida me just settisime. Nii. Ja pose mode ja keeran seda, vaatan, kuidas see mõjub. Ja noh, see kord ta tegi siis niimoodi, et ma saaksin teda, noh, ühesõnaga see mõjutab seda hoopis teistmoodi. Et ma võin ka teistmoodi proovida. Kui ma lähen nüüd selle edit moodi ja ma tõmban selle distantsi vähemaks, näiteks 1,3. Ma panen neile kõigile 1,3 ja vaatame, mis siis saab. Nii, siia. Need, hoopiste, need on natuke teistmoodi. Et kuna ma tegin nad väiksemaks, siis nad mõjutavad üksteist natuke vähem. Õigemini, see, mis auk siin tekib niimoodi, see on sellepärast, et see ongi nende kattuvala. Ja ma kahjuks, ma võiksin saada neid laivis muuta, aga kahjuks ei saa. Mis ma laivis saan teha, on see, et ma lähen
et kui ma jätan selle pose moodi jätan peale ja lähen objekti selle meshi peale ja valin white paint, siis ma saan värvida käsitsi nende mõjuala. Näiteks ma tahan, et see oleks siin sujuvam, siis ma T-menu alt võtan blurri ja värvin seda sujuvamaks. Nii, F-iga teen selle brushi suuremaks. Mõlemalt poolt ilusesti sujuvaks. Võtan järgmise kondi, teen selle ka sujuvaks. Ja selle siit ka mingi nurk on siia jäänud. Nii. Võtan object moodi ja kui ma nüüd seda väänan, eks ole, siis ta on teistsugune. Ja nagu näha, mul on siin mingi uus viga tekinud, eks ole. Siin keskel. Teistpidi mäletas. Et white paintides, ehk siis neid mõjualasid värvides peab olema väga ettevaatlik, et mingisugused ebaühtlusi jääks, aga selles mõttes, et midagi hullu ei ole, kui teil alguses jääb ja siis te parandate ära, see on üldiselt niimoodi tehaksegi. Kui ma tahaksin näiteks siia nüüd teravamat nurka, siis ma võtaksin brushi ja värviksin siia värvi juurde, just nimelt sellele kusamale kondile. Teen ta lausa punaseks. Kui ütleme, et ta on põlv, eks ole, siis ta defameerub niimoodi. Kui ma valin selle kondi ja panen juurde, siis ta läheb vähemaks. Ehk siis ma siia seda ei pane. Küll aga võin ma seda vähemaks võtta. Brushiga on selline asi, et kui ma panen weighti nulli, siis ta värvib mulle sinist. Ehk siis seda, et ta ei mõjutaks. Kui ma küll tahan juurde panna, ma panen selle weighti põhja, siis ta värvib mulle juba punast. Aga kui ma tahan näiteks niimoodi teha, et kus see nüüd on add, Äädiga näiteks selline asja, kui ta on nullis, siis ta üldse ei tee midagi, kui ta on põhjas, siis ta värvib, seda annab siis juurde värvi. Nii. No mõtlen siis, ma pean praegu see näite puhul, kui see on põll, siis ma peaksin siia panema juurde, et tal oleks siin ikka mingisugune lihas. Võib ma tegin niimoodi ikkagi valesti. Jah, ma ei hakkagi praegu seda täiendama rohkem mul. Selle peale kuluks hästi palju aega. Nii, need on siis need põhimõtted, kuidas töötab üks kondisüsteem. Ja kui meil on, kui meil tegelen on siin, siis tegelikult on niimoodi, et deformeerumise toimuks korrektselt ja me saaksime animeerida seda mööda korraliku süsteemi, on tegelikult seda väga keeruline teha. Aga meie teeme seda mööda automaatset süsteemi. Me hakkame seda tegema. Esiteks ma valin tegelase ja panen ta keskpunkti, et ta seisaks. Et ta umbes seisaks põrandal ja maailma keskel. Niimoodi on lihtsalt lihtsam. Eriti tähtis on see X-telg praegu just. Nii. Ja ma toon sisse, esiteks ma olen modifierite alla ja saab surfi võtta maha. Kui on mirror teil olemas siin, siis mirrori ma panen apply, näiteks mul silmad olen mirror peal, ma panen apply talle. Et siis ta jäädvustab selle nüüd anda üks tükk. Ja lähme, ma igaks juhu sealt ei lähe, üks kord läks tuksi. Lähme user preference ja systemi, ei vabandust, add-onsid alt otsime üles rigify. Näitan kiiresti lähemalt, see on rigify, rigging ja rigify, selline asi, ma panen siia linnukese. Võtan zoomi maha, nii. Ja kui see on linnuke pandud, siis on selline hea asi. Esiteks pange kursor keskele, nagu mul on shift S-iga, kursor to center. Ja shift A-ga teeme uue objekti, armatuur ja human metarig. See teeb meile sellise objekti. Ja ma tean, et see esimene asi, mis tahaks teha, eks ole kohe suureks teha, suurendada, aga seda me ei tee nimelt. Me läheme esiteks, läheme edit moodi ja siis me muudame tema suurust. See on sellepärast, et kui
kui me seda kohe teeme ilma edit moodita, siis meil jäävad jääb selline transformatsiooni informatsioon, et pärast on keerulisem. See on, ma loodan, et mul tuleb hiljem meelde seletada, miks, et mul pärast on see selgem, pärast on lihtsam seletada. Selle kondisüsteemile panen X-ray ka peale ja siis lähen esiteks eest vaatesse. Panen vasakule linnukese X-axis mirror, see on siis T-tähe all on see menu. X-axis mirror, see tähendab seda, et kui ma valin ühe kondi ja liigutan seda, siis liigub ka teine. Ja ma panengi need kondid paika. Ja praegu panen käe umbkaudselt. Seda... jah, seda ma saan veel timmida. Nii, see kuskil siia. Ma arvan, et kuna mul on natuke laiem tegelane kui tavaline, siis ma teen selle kondi siin suuremaks. Või, mitte küll nii suureks. Kuidagi niimoodi, jah. Alla poole. Nii. Käsi on paigas. Ette vaates selle. Jalg algab tal siit. Põlv. Ja siis kõik see konstruktsioon, mis siin on, ma liigutan lihtsalt paremale. Et ideaalis oleks niimoodi, et see tükk on täpselt maa pinnal. Siin siis näiteks see kand on mul siin. Selle panen siia kuskilt seal ja selle varbasse. Tegelikult see on siin. Nii. Et vaatesse, et kõik ikka saaks korda. Jaa, las ta olla nii. Kui te liigutate nüüd seda selgrood, siis kindlasti ärge träägige oma parema nupuga, aga vajutage G-d ja Z-i. Või siis sõike nipp on ka, et kui ma hoidan keskmist nuppu all, siis ma saan valida mööda, millist telgu ma tahan sõita, aga tehke kindlaks just kõik, kuidas te teete, et viiksite otse alla, sest vastasel juhul võib see asi teil väga keeruliseks lõpuks minna. Nii, need tükid võiks olla umbes võrdsetel kaugustel üksteisest. Me teame, et lülisi on päris, et on selgroos lülisi kõvasti rohkem, aga see ei oma hetkel mingisugust tähtsust. Ja peatükkel nad leidsa otsa välja. Nii, eest vaates on kõik paigas, olen külje vaatesse, vaatame, mis siin toimub. Põlv ei ole meil nii kronksus, aga ta võiks natuke olla, see on deformeerimise pärast lihtsalt hea. Selgroog peaks vist tagapool olema. Pane kuskil sinna, see ei ole just kõige olulisem. Peaselt ole mingi väike kurv oleks sees. Väike paindumine ja pea või õigem nii kael lõppe peaks selle kuskil siin. Panen pea sinna. Ja kui tähele panete, siis saba meil ei olegi antud, aga saba me paneme hiljem sisse. Ühesõnaga nüüd praegu mul kõik olemas peale käe. Ma lähen siis ülevale vaatesse. Vaatan, kas õlg on paigas. Peaaegu. Ja ülevalt vaatesse on panna küünarnuki täpsemalt. Randme. Siia. Ja kui muidu need luud matkivad päris luid päris hästi, siis see konkreetne koht siin mitte. Nii, meil on kokku kolm näppuga pöial. Ma võtan, kustutan selle viimase siit ära. Ja siis liigutan näppu osad paika. Ma viin selle pöidlased eest ära. Ja ma viin selle siit eest ära. See tuleb siia. Nup. Siin ja siin otsa. Et mis ma rääkisin, need kondid siin, see, nad ei, nemad enam ei matki päris kondid, nad on lihtsalt seal selleks, et deformatsioon oleks korralik. Sest tegelikult nii liiguvad, siis ole nagu eriti vahet. Nii ja pöial läheb siis siit. Vahepeal võite oma kätte vaadata, kus kohas see pöial liigub. Tegelikult ma peaksin seda veel kaugemale liigutama. Nii, nukid on paigas. Tundub, et on okei. Teine käsi samuti, eks ole automaatselt.
Ja mõnikord on selline asi, et kui ma eest vaatest vaatan, siis mul on võrdselt, et kondid on mõlemas jalas õigesti. Aga mõnikord olen modelleerinud niimoodi, et ei ole päris keskel, siis, siis nihuta lihtsalt paika. Nii. Käsi on veel üle külje vaatest. Või meest vaates siis pigem on paigast ära. Aga kuna ma ülevalt olen selle paika pand juba, siis mul ei ole muud vaja teha kui G-d ja viin otse ülesse. Et ma, et kaks varianti tuletan meelde, kas G ja Z või siis G ja keskmist nuppu on korraks all. Praegu on mul mugavam teha seda G ja Z-iga on vaja teha. Nii, näpud on paigas. Kus on mööda natuke tehtud? Panda siia poole. Nii. Umbes täpselt. Nii. Mis siis järgmiseks? Ühesõnaga saba kohta me paneme neile kondid juurde, aga praegune süsteem, need kondid, mis me praegu paika panime, kus juures tulete meelde save'iga ära vahepeal. Kuna arvutid jooksevad kokku, tihti peale programmid jooksevad kokku. Et see süsteem, need kondid, mis me praegu panime, me neid ei... kuidas seda öeldakse siis? Inglise keeles on skinning, mis eesti keeles peaks olema nülgimine hoopis, aga me, mis me teeme, me paneme naha peale. Et me ei pane nahka nendele kondidele peale. Need kondid on lihtsalt referentsiks, et Blender teaks, kuhu genereerida see kogu riig. Ja kui me oleme kontidega valmis, nende kontidega, mis meil antud on, siis me läheme armatuuri nupu alla, kõige all on Generate. Kus juures, kui me riigime näiteks lehma või mingisugust nelja ja jalgset, siis me põhimõtteliselt teeksime niimoodi, et võtame selgroo ja painutame talle paika, eks ole, noh, kui siin nüüd tuleb koer, jalad me duplikeeriksime ja üle panaksime ka paika, eks ole, et see on ka täiesti toimiv süsteem, et see ei ole nüüd kõige parem, aga see toimib tegelikult väga hästi. Nii, praegusel juhul on mul kondid valmis, panen generate ja mul tuleb igasugused vidinjad ümber ringi. Ja need vidinjad on sellised asjad, millega ma hakkan hiljem animeerima, näiteks kui ma liigutan pead või liigutan eks ole näppe. Ja praegu mul mess ei ole peale pandud kontidele seega midagi ei liigu, kui praegu näitasin. Ja alati on ka juur vidin, eks ole, et ma saan tervet tegelast liigutada korraga. Nii. Järgmiseks oleks meil eks ole vaja teha saba. Enne kui me selle naha paneme kontidel peale, on meil vaja saba teha. Ja see nüüd tuleb niimoodi, et esiteks need kondid, mis meil just tehtud said, eks ole, neid enam tegelikult pole vaja võib ära kustutada. Mõnikord ei ole arukas sellised asju kustutada, kuna see ei ole kunagi ju kindel, eks ole, mida, kas nüüd see õige asja, mida kustutad seega. Mina tavaliselt panen nad M ja kuskile peidan kuskile leirile ära. Ja praegu tavaliselt panen viimasele, aga viimasel juba on midagi. Seega ma panen selle hoopis siia. M tähega tegin seda siis. Et seda pole vaja, sest et see enam ei toimi, kui nii ta ei mõjuta meie tegelast, ei tee mitte midagi. Meil ei ole siis mitte mingi kasu. Millest meil küll on kasu, on see nüüd, et kui ma valin selle riigi, object moodis või pose moodis, mis iganes, ja lähen armatuuri all on selline koht, kus on layerid ja siin on hästi palju musti layerid. Et kui ma animeerin, siis siin enni menü all on kõik need valikud olemas ja kui ma seda peatsin selektin, siis on see vilgub ka siin, eks ole, see ongi sellepärast, et ta peidab mingi layer ära. See on lihtsalt mugavaks tehtud siin, et neid kõiki pole meil vaja, aga meil praegu on vaja seda siin. See kõigi tagant kolmas nupp
on ja ma panen talle selle X-ray jälle peale. Tagant kolmas nupp on selline, et ma näen tema neid konte, mis reaalselt mõjutavad kogu seda süsteemi. Ja nagu näha, siis mul on siin läbi käe lähevad konte on ikka hunnikuga. Ja on ikka hästi palju, see on väga keeruline süsteem. Ja palun ärge sassi ajaga. Kolm viimast leerit on kõik kondid. Nad on kõik kondid ja nad on igasuguste erinevate deformatsioonide jaoks mõeldud ja ma täpselt isegi ei tea, kuidas need kõik toimivad. See on väga keeruline reik, aga ma tean, et kui me paneme selle siia tagant kolmanda leiri peale meie uued kondid, siis ta toimib. No, õige me tegelikult ülegi vahe, et mis leirile me paneme, see kõik riik on üks objekt nii kui nii. Nii, aga igast tahes. Jah, et kui me paneme, või kus juures, jah, tegelikult me võiksime, ei suva. Ma näitan teile pärast siis. Kus juures, ühest on muus praegu ära rääkida, et kui mul on kõik need kontrollid siin ja mäletab, ma ütlesin, et meil oli see väikse kondid siin, kui me näid esimesed kondid alles tegime ja heidnud siia jalga vahele väiksena, et kui me oleksime kohe nad üle skeilinud, siis kõik need kontrollid oleksid praegu väiksed. Aga kuna me skeilisime edit moodis, siis nad on täpselt õigesti. Lähme siis siia, tagant kolmas layer, külje vaade ja ma panen kursori siia saba otsa. Ja kui teil ei ole siin keskel see, siis lihtsalt panete Shift-S-iga kursor to center ja külje pealt siis võtate ta paika, siis on ta täpselt keskel. Täpselt igas kohas. Sinna teeme Shift-A-ga. Ma ei saa single bone'i teha millegi pärast, kas ma olen... Aga ma olen pose moodis, ma lähen selle luustiku edit moodi. Ma võtan Shift-A-d ja mul tuleb uus kont. Nüüd samamoodi nagu enne, ma liigutan selle kondi siia lõppu, valin kondi enda ja kaksik veega saabdivaid ja ühe korra veel saabdivaid, et neid oleks siin ikka mõnusalt. Nii, mis me nüüd sellega edasime? Meil on kondid siin sees, meid rohkem liigutama ei pea, need on väga täpselt pandud, et põhimõtteliselt siin mist muud olegi vaja teha, kui et paneme sisse naha peale. Lähme object moodi, valime naha, valime selle luustiku, kus üles lihtsalt demonstreerimiseks ma võin ka, kui mul see ei ole selektitud, ma valin hoopis mingisugused teised asjad siin, ma võin vabalt ka valida selle meshi ja siit, selle objekti ikkagi. Ja siis Ctrl-P-ga automatic weight, see on täiesti okei. Aga lähen siia tagasi, paneksin ikka oma luustiku ja... Kui ma nüüd, vaata kuna mul ei ole nendel kontil ühti kontrolli, siis ma pean minema selle pose moodi ja käsitsi liigutama ja proovima järgi, kas asjandus siin töötab. Ja kui teil saba liigub koos kondiga, siis töötab. Et praegu on küll natuke terav, et kui ma animeerin neid siin, siis ma ei saa jätta ju sellist konksu siia sisse. Aga lasta praegu olla. Nii. Edasi, mul on kursor veel seal keskpunktis, ma tahan seda saba kontrollida kuidagi. Samamoodi nagu mul on siin, no pead kontrollitakse selle ringi abileksele, siis ma tahan kontrollida seda saba hoopiski kurvi abil. Ja kurv tähendab Blenderis sellist asja nagu, ma põtan Shift aga kurv ja Bezier. Kurv on siis tavaline joon, mida ma saan niimoodi siis mõjutada. Ja ma tahan selle abil animeerida. Esiteks ma edit moodi ei lähegi, ma liigutan ta paika kõigepealt ühtipidi. Ma praegu siis tegin seda, et ma vajutan R-i, valin telje ja liigutan natuke, et ma näeksin siin all. Nii R ja Y, et ma näeksin siin all seda kraadi kuu poole, kas see on miinus või pluss. Ma näen, et see on pluss, ma kirjutan 90 sisse klavatuuril ja ta on täpselt püsti. Scale natuke üles ja siis lähen edit moodi ja liigutan otspunktidesse ja pange tähele, et tähtis on see, et see kurv oleks kontide otspunktides nagu täiesti otsas. Kui ma tahan seda täpselt panna, siis ma, et see on siin ja kursor on ma tean paigas, siis ma ütlengi talle, et Shift S
ja selection to cursor, siis ongi täpselt. Ja kui ma tahan, et see oleks täpselt paigas, siis esiteks ma valin selle kondi otsa, lähen edit mode ja valin selle otsa, vajutan shift S-i ja cursor to selected. Siis lähen kurvi peale, edit mode'i, valin selle täppi ja shift S, selection to cursor. Ma praegusel juhul teda sirgeks ei pea tegema. Tähtis on, et otspunktid oleksid õiged. Nii, salvestage ära vahepeal. Kas ma nüüd salvestan õigesse kohta üldse? Jah. Salvestan ära. Nii, mis siis nüüd veel? Ma lähen selleks, et panna seda kondi rida järgima seda kurvi, ma valin pose moodis. Pose mode on, eks ole? Oi. Ja ma valin kondi kõige viimase otsa ja ma lähen tema constraintide alla. Et kontidel on kaks eraldi constraini kohta ja see esimene ei tööta küll, see teine töötab. Ju siis on see sellepärast, et see rõhutatakse, et see on kontide constraintid on teistsugus natuke. Ja ma panen talle sellise asja nagu spline IK. Spline on sama mis kurv. Ja ma targetiks valin Bezier Curve. Tegelikult ma peaksin ära nimetama ilusasti. Enni menüü all on siis item ja ma ütlen talle näiteks saba, kuna see riik on inglise keeles, ma peaksin inglise keeles tegema. See on siis tail, noh, spline siis. Tail spline, siis ma valin selle kondi, otsin siit üles tail, või, tail spline ja ta kohe hakkab tööle. Aga ta töötab väga imelikult, eks ole. Esimene asi, mis märkate, on see, et see üksik kont, mis siin otsas oli, venitus välja terves pikkuses. Ja seda parandada ma muudan chain length'id end pikemaks. Ja ma valin selle pikkuse, mis on, kui palju konte mul ongi ja mul on nüüd 8. Eks ole, ja mul läks nüüd saba natuke paigast ära. Ja ma isegi ei tea, kas mul mingid linnukesed siin aitavad seda. Ei aita. Et siin ei ole siis midagi muud teha, kui ma otsin outlinerist üles oma selle tail spline'i. Ja kas ma siis pean selle käsitse paika liigutama või? Jah, tundub küll. Huvitav ilm, see on jah huvitav, et ta niimoodi deformeerub. Kas ma saan siia midagi parata huvitav? Sest et sellest ei ole kasu ei ühele ega teisele poole. Semmas, et see, kui ma panen natuke vähem ja ta deformeerime õige, siis see ei ole absoluutselt hea kasutamisviis, kuna selle tegelikult see mesh läheb sassi. Panen talle siis 8 ja ma ei tea, kas sellest on midagi kasu. Nii, mis ma nüüd tegin siin? Okei, sellest ei ole kasu. Ja küll siis ei ole midagi muud, kui ma valin selle kurvi ja viin ta siia poole tagasi. Et ma tõenäoliselt ei saa täpselt seda asja paika praegu. Aga enam vähem. Ja nüüd ongi niimoodi, et kui ma selle kurvi valin ja liigutan teda, siis ma saan ta igati pidi väntsutada. Keega siis. Nii. Järgmiseks, mis on vaja. Kuna mul on riig on selline, et eks ole, et ma näiteks keha liigutan siit, aga saba peaks siis ju kaasud olema, ta ei saa jääda niimoodi sinna tühja kohta passima. Et ma teen talle siis uue uue kontrollobjekti nii otsa kui ka siia juure juurde. Nüüd see on väga huvitav olema selles mõttes, et see tail spline on kahjuks natuke mööda ja ma ei ole kindel praegu, mis sellega teha. Ma peaksin siis selle hiljem järel uurima ja teile ütlema. Aga igastahes see punkt, kus kohastel see spline algab, ma panen sinna oma kursori. Kursor to selected ja lähen edit moodist välja ja loon sinna uue kasti. Teen ta väiksemaks. Teen ta selliseks, et ma saaksin ise aru, mida see kast seal teeb. Nimelt nüüd mina et ühesõnaga selle kastiga ma tahangi kontrollida seda saba spline'i, eks ole. Eks siis ma valin selle kasti, ma valin
oma tail spline'i. Et kuna ma siit kontidalt seda spline'i kätte ei saa kuidagi, siis ma pean seda valima siit outlinerist. Valin kasti, shiftiga valin tail spline'i ja ütlen talle, et Ctrl P-ga. Ah, vabandust, see on teistmoodi tegelikult. Nimelt, ma valin tail spline'il on edit moodi. Ah, nüüd ikkagi jääsin sassi. Näen, et siin segadus niimoodi. Nii, valin tõesti kasti, valin tail spline'i, lähen tabiga edit moodi ja kuna ma valisin selle spline'i või kurvi viimasena, siis edit moodis ma saan kurvi muuta ja valin selle vertexi siin, mitte need otspunktid, mis mõjutavad seda kurvi suunda, vaid seda kurvi otspunkti ennast ja vajutan Ctrl H ja mul tuli sõike menüü, et ma saan öelda talle et miski haakuks talle külge. Et kui ma panen hook to new object, siis ta tekitab uue sellise empty siia, millega ma saan kontrollida. Seda ma ei soovi. Ma soovin hook to selected object ja mul on selected on see kast seal, seega nüüd ta läkski vastu kasti. Kui ma olen edit moodist välja ja siis ma saan keega liigutada tervet saba tükki. Nii, samamoodi tuleb teha ka siis otspunktid, kuidas ma seda otsa muidu kontrollin, kuna kõige kondi ikka enam ei liigu. Nii, siis ma lähen kontide edit moodi, valin selle viimase tüki, mitte kontide, vaid siis spline'i mulle sassisin, selle tüki shift S-iga kursoritud selected ja nüüd ma saan shift A-ga teha uue, mis siin sobiks, ma arvan, et võibolla kurv ja circle. Eks ole? Et ma olen edit moodi ja liigutan ta paika. Enda väiksemaks ka. Et miks ma praegu edit moodi läksin on sellepärast, et siis tema transformatsiooni info jääb, sama, jääb nagu nulli. Et kui ma tavaliselt niimoodi, kui ma panen talle päranteid või noh, käskluseks oleta järgis teisi, siis ta kasutab tema nullpunkte ainult. See, kui ma muudan tema nullpunkte, siis need saavad tühistatud. Et kui ma praegu oleks nagu rotatinud lihtsalt nii sama, siis need muudatused võibolla ei jääkski sisse üldse. Nii, nüüd samamoodi. Mul on ring selektitud, ma valin tailsplaani, lähen edit moodi ja valin selle otsuspunkti siin ja Ctrl H hook to selected object ja nüüd peaks see toimima, eks ole. Et pange tähele, et ma saan seda liigutada, ma saan seda rotateida ja ma saan seda ka scaleida. Et kui mul on niimoodi tehtud, ma saan scaleida, et see mõjutab kogu seda värki. Nii. Mis ma läksin? Ei tööta küll. Ja see kast, eks ole siin, ta praegu ju renderdub ka. Ja mul ei ole vaja, et ta renderdaks ennast. Ma saan selle muuta läbi paistas, kui ma lähen siia objekti asjade alla ja ray visibility. Nimelt, kui mul on cycles ja õpetangi cyclesiga ainult, kuna see blender render render teha natuke liiga mõku sisuliselt. Siis ma õpetan nüüd sellega, kui on cycles selektatud, siis on ray visibility ja ma võtan kõik need asjad maha, siis ta ei olegi üldse kunagi nähtav. Ja et kindel olla, ma võtan siit kaamera märgi outlinerist ka veel maha. Nii, ja et ta eristuks meil teistest objektides, siis ma muudan tema välja nägemise wire'iks. Et eristaks keha meshist, eks ole. Et nüüd ta näeb selline välja. Nii. Nüüd on veel selline huvitav asi, kui me liigutame keha, siis saba ikkagi järgi, eks ole. Aga kuna see on meie saba juurepunkt, siis me nii, et siis, et pärantida see tükk kondi külge, ma jääb anna Ctrl P ja Bone Relative. Kas ole nüüd ma, kui ma liigutan keha, liigub kogu see süsteem kaasa. Et kui tähele panete, kui ma võetan paremat nuppu, siis see kast ise läheb nullpunkt tagasi, aga saba ei lähe. Et ta tegelikult seal on, nii-öelda matemaatiliselt, aga see program pole ennast update'il lihtsalt, siis ma panen korraks siia R-i ja paremat klik. Eegi nüüd korraks herri ja siis kinni, siis ta läheb õigesse kohta.
Et edasi ma mõni teine tutorial räägin sellest, kuidas nägu riigida, eks ole, seal on ka erinevad võimalusi ja samamoodi ka kõhtu või no, kui tahad näiteks kõht natuke liiguks, siis peaks panema siiga ühe kondi, mida saaks animeerida, et oleks nagu lodev või mis iganes. Üks viimane trikk, mis ma tahaks näidata, et mind huvitab, kas mul see üldse õnnestub. Kui mul on see tail spline ja ma lähen tema mis see viimane nupp on nüüd, füüsika, siis ma panen talle softbody peale ja kui ma teen endale nüüd siia alla timeline'i ja panen selle mängima ta töötab küll valet pidi praegu, aga on näha, et sellise süsteemiga saab teha täiesti töötava noh, kuidas öelda siis simuleeritud saba ja et kui te seda teete, siis tuleb tähele panna, et see spline ise oleks teispidi ja praegu ma valisin spline'i ja panin talle softbody peale nii ja viimane asi siis kui mul on kõik see tehtud siis viimane asi on ju see, et kui ma deformeerin oma saba siin kangest, siis ma näen, et ta deformeerib seda kuidagi naljaka, kuidagi teravalt ja natuke valesti, et kui ma panen talle nüüd peale subdivision surface, ta läheb küll ilusamaks, sujuvamaks, aga sellega poolest tuleks kontrollida, et teie paint weightsid oleksid õiged, nimelt oih, sellest on küll valesti. Ma panen selle ringi tagasi sinna, kus ta oli mõeldud ja messile panen tagasi peale subdivision surface'i. Nii. Kui ma nüüd lähen armatuuri alla ja peidan selle ära, õigemini siis toon esile need teised asjad siin ja nimelt just jalad ja mitte FK, vaid IK ja ma liigutan seda jalga, et ta kohe ei liiga, ma pean panema siit selle, ma selletan need kontrolli hiljem üle, aga praeguseks teadke, et kui ma kasutan seda kontrolli siin, mis on, et ma niimoodi saaks seda liigutada, siis ma pean panema siit kõige ülemise kasti veel peale FK ja IK kontroll nii, ja külje vaates see tõstan ta jalga, siis nagu näha, tal on deformatsioon natuke naljakas, et see tagurpidi läheb, see peabki nii toimima. See nüüd selle punkti süü, ma liigutan sellega üles, aga teen ta põlve kõveraks ja näen, et ta põlv on sellel naljakas, tal on siit kõhu pealt kõik deformeerub täiesti valesti, et nüüd te peaksite sisse minema ja meshi weight paintsi tegema. Nimelt, mis ma praegu valesti tegin, ma hea meelega seda ikkagi ära ei peida, sest et nüüd ma lähen meshi alla ja võtan weight paints ja valin selle kondi siin ja ma näen, mida ta deformeerib. Näiteks selle puhul ma tahaksin talle brushiga teen, mulle meeldib brushiga teha, teen talle põlve juurde, et tuleb vaata, et ma ei värviks valet kohta, kus juures siin on samuti x-mirror ja kui ma värvin ühte, muutub ka teisel pool sama asi. Et ma teeksin talle põlve juurde, siis ma värvin tal natuke tugevamaks seda kohta siin. Et seda peab lihtsalt kõvasti testima ja proovima, kuidas see õige töötamine on. Noh, okei, siin seda ma ei tahtnud värvida. Et värvin siis siit. Strength radius. Tüüt on niimoodi värvida. Okei. Teen siis punaseks ja tal põlv, huvitav, et tal ei tulegi väga palju põlvased juurde. Okei. Noh, ühesõnaga sellist asjadega lähebki väga palju aega, ma peaksin minema nüüd siia proovima siis seda, et kui ma värvin seda, kas ta läheb paremaks või äkki ma värvin, võtan siit hoopis värvi maha. Võtan võidi nulli, võtan värvi maha, eks ole. Et noh, nüüd tuli põlv juurde, kõik see valesse kohta, eks ole, ma peaksin siis leidma mingi hea tasakaalu nende kontide vahel,
aga parem, noh näiteks eks ole, mul on see kõhu pealt on väga kole deformatsioon, et mis ma peaksin tal ütlema, et see kond siin ei mõjutaks kõhu piirkonda, selle ma võtan selle siit maha, ma teen kurvi natuke teravamaks, nii, võtan selle siit maha, siit siis samuti, nii noh, ma seda kanni praegu ei vaata, nii, ja juba töötabki paremini, eks ma näen, et tal deformeerub õigemini, ja siis ma valin selle kondi, ütlen talle, et oh, et sina ikkagi võiksid teda kontrollida. Ja nüüd mul läks muidugi selle reie peale, seda seal ei tohiks olla. Siis ma võtan selle jälle maha, et see on ikka tegemine. Ja tegelikult ma võiksin selle tagasi. Nii huvitav ma siin ei saagi. Lähen siis siia. Aga mis ta nüüd on siis? Ma pean liigutama seda kontrolli hoopis. Siis ma saan, võtan selle tagasi ja nüüd, et nüüd kui ma tean, mis tal viga on, ma võtan... Panen selle tema originaalasendisse alt RG ja värvin siit edasi. Samamoodi peaks käima üle terve keha. Et pea näiteks on üks tükk ja terve pea peaks olema selle tükki küljes. Ma vaatan, kuidas ta praegu on defaultis. Et see on üks ole pea, ma tõmbad põhja, panen strengthi põhja, ma värvin tal pea niimoodi ära. Muidugi liiga teravid võiks olla, et ma panen siis blurriga teen tal ikkagi natuke siit üle seda. Jah, et see on, see värvimine on päris pikk protsess, et see, mis ma praegu näitasin, ongi põhi idee, kuidas käia terve keha üle proovida, liigutad näppe, liigutad käsi, kõik asjad proovid üle niimoodi, et see asi töötaks. Ja kui ma siis näitan kiiresti üle, kuidas käsi liigutada ka, eks ole, kui ma valin selle armatuuri nüüd, siis mitte kontidest ma ei saa midagi teha, vaid ma valin praegu siis arm left FK, eks ole. Et ma seletan, praegu on siis hea koht, eks ole, ma seletan ära, et FK on see koht, kus ma liigutan teda nagu kont kondi haaval, eks ole. Niimoodi. Aga kui ma tahan IK'd, nüüd IK on selline asi, aga mul oleks selline ära, ma pean... Ühesõnaga mul on nii FK kui ka IK peal, et ma saaksin seda tõmmata IK peale siin üleval on siis slider, et kumba ma kasutan kas FK'd või IK'd, ma panen selle IK peale, siis on hoopis niimoodi, et ma liigutan terved kätt korraga ja kõik ülejäänud siis tuleb järgi, et üks ei ole parem kui teine variant, et nad on lihtsalt erinevad otsustarvetega. Ja pange tähele, et neil on kaks erineva kontrolli, eks ole, see on FK kontroll. Et kui ma olin siin siin kohas, siis ongi need kaks tükki. Üks on IK ja teine on FK. Nii. Praeguseks siis kõik. Järgmine kord räägin, kuidas nägu liigida.